Huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, namar pungudohita nuaing dibornginon, ima patupahon parningotan, panaonon ni Tuhata Yesus Kristus, manobus hita sian dosa dohot hamatean. Alani tapahibul marohata nang pikirata, paihut ihut sitaonon nai, asalam ta auhon pakokop nai dingoluta maredde mahita sia buku ede nomor 76 ayat 1 dohot ayat 2. Sadana masakap ni rohaku, isandok portibio yang tagamo nasono. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Tabereng ma iduk ni hapor siyaoni, jalan na paujuk kosa, ima Yesus na manauton parsilangon ni sikat nilas ni roha tohap naihian. So di etong ihailaon gabe hundul di siamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot hamuma ibana na pataot-taon paraloan si songoni dopak ibana sian akka si pardosa. Asa unang marnalo jahamu
unang madate toddimuna, haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaon ni sibolis, say padungo mahami marhite toddim na badiay, asa unang tarpodom hami di bagasad dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujungna, jala asa merdame hami saleleng di tanoon, pay masahat hami tuhanguluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Maredde mahita siap buku ede nomor 152 ayat sada. Yesus nama Mozart dosani portibio pangoluhami Yesus nama Mozart dosani portio pangoluhami Yesus nama Mozart dosani portibio Jadi diarahon Yesus ma na 12 jala didok ma tu nasida, nanakok mahita tu Jerusalem, jala tulus ma tu anak ni jolmai, sasudena natar surat di akka panurirang. Ai pasahaton ma ibana tu akka parbegu, gabe isahanna, leaanna, jala tijuranna ma ibana. Dungi mulak mangolu maibana diari patoluhon. Alaidang dia tu sinasida agia otik siani. Nabunido hatai sian roha nasida. Dang diboto nasida nahina hatahon nai. Dungi dipicang akka situa melimima dohot akka parise maraput godang. Didok nasida ma. Ahama bahenota. Ay lado tadda di bahen halaki, molohita pasobbu ibana, porsea mahalak saluhutna tu ibana, gabero halak rom mangarapas tanota, dohot bangsota. Alay hehe masada sian nasida, ima si kayapas situa ni malim di nasatauni, didok matu nasida, nahurang roha dohamu, dang dipikiri rohamuna dengganan domate sahalak humokop natoropi unang laho mago sadok bangsoy alay dang sian rohana sadiri dihatahoni ala situani malim ibana dina sataoni ubaen na disurirakon na naing mate ma Yesus humokop bangsoy alay tahe ndada holan laho humokop bangsoy alay naing papungon na akka anak ni debata akka namar serak dope
laho pasadahon. Asa olak ni nasadari martup-tup manasida laho mamusa ibana. Ala didok nasida ma unang ma dipestai sotunggutur natoropi. Dungi onom ari-nari asa dapot pesta paskai. Sahat ma Yesus tuhuta Betania. Nani inganan ni silas harus nasi nunggul ni Yesus sian namate. Jadi di Paulina sida madisi panganon ujuan di ibana. Si Maria do makobasi. Silas harus ma sadadonganna mangan disi. Gabe dibuat si Maria ma sahati miak nardus na arga naso marsaor. Dimiahi mapat ni Yesus. Obuk nama dibahen mangalapu. Jadi digohi uap ni miahi ma bagasi. Jala sada sian akkasisianna. Si Judas Iskariot nanaing majehehon ibana madok. Buasa so ginadis miyaki arga 300 hupang. Bahen si lehon-lehon di akan napugos. Ala indada napugos sinarihon na. Umbahin na dok ibana songoni. Panakko do ibana tahe. Diusung do asi-asi ni halak. Ay tu ibana di pasahat puroy. Dunginin na Jesus ma. Pasob buma ibana. Ay di parade doi hiratu ha ari hata tanopi ay toktong adong napogos di tonga-tonga muna jala asal ma olo hamu tarpatongon hamu do nadenggan tunasida alayang guau dang manotong di hamuna itap na tarbahesa do naniulanai nama joloani do ibana mamiahi pamataku songon di nama nanom. Situtu do hatakon tuhamu. Manang di dia dilihat portibion di jami tahun muse barita naulion. Hatahonon na do nang binahenai gabe baritana. Maredehita sebuku ede nomor 77 ayat sada. Dungi torang ni arinai dibege halak na torop na rotu pestai na naing ro Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare laho manomu-nomu ibana huhut majou-jouhon hosianna pinasu pasu ma naro marhite-hite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapat Yesus mahalo desada ima dihuduli hombartu natar surat unang homabiar aleburu Sion idama rajam donaro marsi hudul di anak ni halode jala halak parise dohot deba nasian natoropi madok itu ibana
Orai maatong akka sisiami guru alay ninna mangalusi. Hudok madihamu aut mauhom nasida majauh-jauh ma akka batut. Alay dibongoti si bolisido si Judas na margoar Iskariot. Sahalak sian na 12 gabelao maibana martup-tup dohot akka si tua ni malim rapon akka panunggane manang dia dalan napasaton ibana tu nasida. Jadi sian las ni roha nasida marpadan manasida mangalehon hepeng tu ibana. Dioloi si Judas mai jadi dilului matiki naune pasahaton ibana sosian pamotoan nina toropi. Alai di ari pakkobason parjolo di pesta paskai didapoton sisiani ma Yesus akanin nama. Tu dia ma patureon nami diho panganon paskai di pangidoroham gabe di dogma laho mahamu tuhuta imanopot si anu dok hamu ma tu ibana tona ni gurui na dapot nema tikiku diho maau sorang laho mangan paskai rapdohot siseaku. Jadi saut ma disuruh ibana sisianna na 2 halak jala di dogma tu nasida. Molo laho hamu tuhuta pajupang mahamu disi doho sada halak na manusung aek sahudon. Ibana ma ihuton hamu. Tu ibana madok hamu di dia do bilut inganan asa disihu pangan hami paskai. Jadi patuduhonon nama tu hamu bilut pargijang sada. Nalabas natipak hinahebangan disima paturehamu dihita. Jadi borhat masisianna dibongoti mahutai. Jadi jupang nasida matutu songon nani doknai. Gabe di paturema paskai asadung bot ari Roma Yesus doho na 12. Maret de mahita sia buku edde nomor 70 sia ayat 7. Sanang matiru aku pambanan mi dia tu sasude dong aku Yesus Jadi dinamangani nasida hehe ma Yesus sian namangani di tanggal ma ulosna dibuat ma basahon ditapolhon tu ibana diusehon ma aek tu sabong dungi diburi ma patni akka sisianna diapusi ma doho basahanna nati napolhon nai dungi sahat ma ibana tu Simon Petrus jadi didok mamadok ibana. Tungho maale Tuhan mamuri patu, dungini na Yesus mamangalusi ibana. Dang dia tusiho pabahenaku, natuho anggonwaing. Musepe botoon mui. Dungi didok si Petrus matu ibana. Matua tanoon,
dang buriomu patu dungi ninna Yesus mangalusi ibana moloso buriokku ho dang partohap ho diau dungi ninna si Simon Petrus ma alih Tuhan unang maholan patu dohot matangan dohot uluku gabe didok Yesus matu ibana halak nang maridii dang iko beburion ay nung ngasude ibana ias nong ias do anggohamu alay saluhut hamu ay ditadda do si pasahat ibana umbahe na didok dang saluhut hamu ias asadung diburi Yesus pat nasida dipake mamuse ulosna hudul maibana didok matu nasida ay dia tu si hamudo pambahenaki tu hamu digoar hamudo au guru dohot Tuhan jadi turedo padokmu disi ay ido au tutu asa molo au Tuhan jala guru muna mamuripat muna tamama nang hamu marsiburian pat ay sitiruon do nahulehon tu hamu asa dibahen hamu songon naung hubaheni tu hamu na tutusi tutudo nahudokon tu hamu dang ubalga anak somang sian idukna dang sumurung suruan sian namar suru ibana molo diboto hamui martua mahamu mangulahosa jadi dinamanganina sida ninna Yesus mah si tutudo nahudokon tuhamu sada sian hamu naing pasahaton au dungi marsaksi tutuma nasida gabe dipadok bema tu ibana datung awi Tuhan alainin nama mangalusi ia inarap dohot au manurdukon tangan na tu parikauan ido napasahaton au tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar surat hian alai marjea do halak napasahaton anak ni jolmai tangonan unang masanga tubuh ibana tu hasianganon alai adong masada sian akka sisiani nahudul jumonok tu ibana haholongon ni Yesusi ima dihilap si Petrus jadi ninna mamadok ibana sukun ma ise nanidok nai jadi dipajonok matulapung ni Yesus madok tu ibana Tuhan isei gabe dialusi Yesus ma ya tu si huleon sat topik nahu sornoponon ima ibana jadi di sornopon masa topik dilehon matu si Judas Iskariot anak ni si Simon jadi dung diboduti dibongoti si bulis ma ibana dungi didok Yesus matu ibana humatop maula si ulaonmu asa dung dijalo si Judas nasa topiki Peter laudo ibana tubalian alai borngin ma ujui maredehita sia buku ede nomor 83 ayat 5. Sa
siat pamujikon bangsa ngapigo arun pasahatau tu surgoi mari tehite budami kaentan ditupamo. Jadi dinamangani nasida dihidat Yesus ma roti di pasu-pasu ma di ponggoli ma jala di parlehon matu akka sisianna huhut ma didop jalo hamuma pangan hamuma dagikku doon dungi dihidat ma panginumani didok ma mau liate dilehon matu nasida huhut madidok sudehamu manginum siani ai mudar hudoon mudar parpadanani nani usehon humokop torop bahen hasesaan ni dosa alai hudok matuhamu naso tupabe inumokku olat nion sian parbue ni hau angguri sahat rodi arisogot disima inumokku nai baru rap dohot hamu di harajaon nidamang jadi dung dia dehon nasida edde puji-pujiani ruar manasida tu dolok jetun disima didok Yesus tu nasida saluhut dohamu naing targasip mida au dina sabornginon aina tarsurat do lo butakku ma parmahani gabe marserak ma biru-biruna sapunguani alaini nasi Petrus ma mangalusi ibana agia sude nasida targasip midaho anggoau naso tupa targasip alaini na Yesus mamandok ibana oh Simon nunga dipangido si pulis naing segian na hamu songon dahanon alai au do manangyakon ho unang mitop hapor siaon mi jaladung mulak sogot roham pargogoi ma rohani akka haha anggim alai ni nasi Petrus mamadok Tuhan nahubas doa madongani ho tuhurungan nang tuhamati ape alaini na Yesus ma hudok matuho Petrus dang martahuak manuk sabornginon sojolo toluhali suadahononmu naso tinadam au maredde hita sa buku edde nomor 120 ayat sada dohot ayat 2. Nama
Mudohot dame sian Tuhan debata ama, dohot sian Tuhan kepura-puraan, pangalesem, dohot si Paula. Na mangulu di bagasan roha nasobulus mangihutton Yesus. Saya diripu do iya pangaripunan ni ngolu ni portibion ima artana di tanoon. Ia pangaripunan ni ngolu ni jolma di portibion ima hasangapon. Sinamot hepeng irobain na disurdukon ibana hatana namadok dangumune aleje Petrus nama suadahun Yesus pola sapetoluhali hut mabuburahod dirina pabuana so ditadda Yesusi pabuana so hearap ibana do Yesusi nak perak do halaki ujui di Galilea di Judea do di Samaria pabotohon ulaun ni Kristusi di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu di bangsa Israel alai tolu hali madi suadahon si Petrus dirina pabua naso tinadana Kristusi hamuak kamanami do inanami ido nargasa hina arga ni pakokopon ni Kristusi di bagasan ngulutta asa unang nian holan say ganup taon say holan napan ni pangisi ni Jerusalem kamang do tamuak kainang pangisi ni Jerusalem do nagugu-gugu massuarahon Hosianna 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 pinasupasu ma naro di bagasan Tuhani diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Pada hari Minggu itu mereka berpekik Hosianna rodi hari pesta Paskah si ingotota di hari Jumaton bainon ni napo subulung madrama hari Jumaton drama penyalipan dungi hudok matunasida tidak ada seorang pun kalian yang pantas untuk melakonkan penyalipan Kristus karena tidak ada seorang yang layak untuk melaksanakan penyalipan itu tetapi kita berusaha untuk mendekatkan peristiwa penyalipan kepada kerohanian semua orang alani hamu sudah namar deramaon soto ngarong na mekkel gabe sirgetergeton pakokopon ni Kristusi alai ikon au hono muna doi jumolo ri ko mangido tangiak kamu tu debata taluk boho laho jongjong memerankan peranan ni Kristusi seorang pun tidak ada yang layak untuk menjadi pemeran untuk berdiri seperti Kristus karena tidak akan ada seorang pun di dunia ini yang bisa seperti Yesus yang dengan darahnya sendiri dan dengan tubuhnya sendiri menjadi tebusan bagi banyak orang. Ommahina argani ngulutta alani pasion do perningotan hamamat ini Kristus majauhon hamubaun ni roha majauhon pertobatan majauhon hamumulakta tu hinalomo ni rohani dewata di ngulutta asa unang hatatta mangauhon pakokopon ni Kristus alai anggo ngulutta mapersilakon Kristus unang do anggo panidangiotta humokko pau mate ibana jala alani dosaku tertulang Yesus alai pangulaota mapersilakon Kristusi di bagasan ngulutta ala saitok tong do pehita mian mulak tu bakko hahulomon bakko hajahaton di bagasan ngulutta siganupari jadi molo adong dope nasai mangauhon dirina di bagasan pertangyangan pasionon mauliate mak tagamon aronggo tutu peningkatan grade ni haporsiota sian tahun molorohi tamar pasion tagamon adong dohulaning peningkatan ni habeng etota molorohi ta mar pertangyangan pasion tagamon aronggo tubu toruk ni roha songon Kristusi molorohi tamar pertangyangan pasion manang dangadong be terpauba anggo
rohatta tung isepe tung ahape jala adigape sai tong nama songoni hita mian di bagasan kepura-puraan pangalis semon dohot na marroha haawon di bagasan ngulutai alayang go Kristus nungat hapor sehaon tu debata amai marsugot yutonot tarupiak kaberita ni Kristus di nalaho makokop hita di hau pinar silangi alai di hasikopon haluaon na pinatupani Kristusi gabe takas doi mian di bagasan ngulutta hupau sungusung hamido hamamate ni Kristusi gabe au honon nami molo jupang di hami parukilon dohot hamaolon ni parngoluon gabe mangolu mahita di bagasan benget ni roha dohot toruk ni roha saluhut na hita mangauhon hamamate ni Kristusi nama say arga ala dang ditobus sita di bagasan dohot parhitian ni artana di tanoon alai parhitian ni artana umargai di lehon Kristus tu hita ima mudarna sadiri dohot dagingna sadiri sikata lao tuhamateani amin martang yang mahita mauliate madihuale Yesus Tuhan nami gabi sikka nami tuhamateani alani pangalausion nami doho tartulang jala alani dosa nami doho mabugang ale Tuhan say padao masyak kami rohani si Judas Iskariot na say toktong mangulu di bagasan rohana si Paula say songon na badia alay miyan di bagasan pardosaon ido na maparsilak ko mo say marhite parngulun nami si ganupari alay nung di jow kami di bagasan pasyon na parjolon asang giat alay Tuhan huhawok kami hatorukon ni rohani Jesusi gabi miyan di bagasan ngulu nami saya jari mahami unang mariswang haroro nami tu garejaon marningot pasyon na parjoloy ang giat huputiki hami hina arga ni pabahenami di bagasan ngulu nami patubuhon benge ni rohanami manaon na porsuk juppa masa parukilon di bagasan ngulu nami azar hommatu hami asamiyak kami di bagasan pakirimon ay ganup do hami masih porsan parukilon nami bi sayurupi hami makkamonakon saluhut hamaoloni songon Kristus na makkamonakkosa saat rodi namate toktong di bagasan bulus ni roha manguloy amai ali Tuhan ramoti mahami saluhut na di parningotan partangyang pasyonon say lehon di hami hahipason padao mahami siyan sorry mago lumobi ali Tuhan COVID-10 siyan na somarhauzungat dope sa ato bastikyon say pasu-pasu maportibyon say pamalum matanoon dohot bangso nami siyan pandemi COVID-10 siyan harupatibu hapogani mangurupi hami mamasu-masu manupahi proses usaha ni medis pamaretta marhite vaksinasi asamalum tanoon sian pandemi pasu-pasu mali Tuhan jala ramoti bangso nami bangso Indonesia hay padao maroha pangguturi pamula-mula dohot namarsakap hajahaton sayo tapi masakap naroa namabain haguturon memecah belah bangso namion bahin bukbak tarptok nasida jala sudah tiak kasakap niaka parjahati ala itiroi jala sodangi ma urupi akka partugi ni bangso nami laho pasong jokot uhum dot hasitongan
Pangyakon mapilata. Ali di bata manami na di banwa gicang hodo haroran ni salu silelo na dinggado nasa ulibasa na mauliutos. Pasat hami masanan nilehon mito hami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi uap na ucus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulok karacon mo di tonga-tonga ni huriamdo di Portibion. Buhay marohanami mariti-iti tordim. Asalamu tadahami gudang nasileon-leon mito hami. Salam girgir hai madok mauliate tuho mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangidohon di tangiang alia manami. Alia manami na di banwa gijam. Sa kinarbadia magwarmu. Hero maharajaunmu. Esaut malamani roham di banwa tongoson na di banwa gijang. Leon matuhami sadari okang ulusia pari. Sanami songopari sanami. Dosa nirongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiut tu pangujunan palua mahami siap pangago ayhon na pun harajaon dot hagogon rodi hasangapon saliling-ililing na. Amin. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot persaoran ni tod di perbadiama hamu saluh na. Amin. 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 Oras madita marsugut ingoton tarupe musai pasyon na paduahon romahita jam siaborngin mau lihat jam 10 siang